wari si bengketi kebaktin Pekan Kebaktian Keluarga GBKP wari si peempatken enda, alu tema "Ertambahna min keleng atendu." Meriah ukurta jumpa ras Tuhan i bas kebaktian enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta, dingen marilah sisehken puji-pujin ras pertoton man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas penemanindu kerna kegeluhen kami. Enggo banci mentasi kami wari enda pe, alu erbage-bage aktivitas si lakoken kami. Seh maka paksa enda pe, Tuhan, banci kami sehat mejuah-juah, tek kami enda kerina erkiteken lias perkuah ateNdu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, paksa enda pe bengketi kami ka kebaktin Pekan Keluarga berngi si peempatken. Dibata pe masu-masu arah kepulungen kami berngi si sendah enda. Kam si rada dahin bas kami pribadi lepas pribadi. Tetap berendu kami semangat, amin gia lakoken kami kebaktian kami enda secara online, tapi tek kami la ngurangi semangat kami guna muji ras memuliaken gelarNdu. Bapa si ni Surga, paksa enda pe toto kami kerna kemahenNdu si nehken kataNdu i bas berngi enda. Dibata si masu-masu, dingen KesahNdu si Badialah si mimpin ia, gelah alu bage kataNdu banci tangkas iturikenna man kami kerina perpulungenNdu, jenari banci pe iangkai kami, dingen pakeken kami bas geluh kami alu payo bagi si ngena ateNdu saja. Bapa si ni Surga, kerina kami ngoni perpulungenNdu, Kam masu-masu, gelah kami tetap fokus i bas benaken ibadah kami enda. Man kerina si ertugas bas kesempaten enda, Dibata masu-masu, gelah alu bage Bapa, ibadah kami enda pe banci rada mehuli bagi si ngena ateNdu. Enda me toto sembah kami Bapa, benaken kami kebaktian kami enda, i bas awal seh kari pendungina i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 59, bait 1 si mabai song leaderta. Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Matius 22 ayat 39. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 177 ayat 1 ras si peduaken, Kekelengen ni Dibata. Mari siperdiateken liturgita. Kerincuhen matuhi undang-undang Tuhan. Mazmur 119 ayat 129 seh ku 132. Erdaulat kap pengajarenndu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Adi ituriken ajarenndu, mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa erpemeteh. Kesah-kesah aku i bas kerincuhen man peraturenndu. Tulihken dingen mekuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si ngkelengi kam. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 281 ayat si pemena, siendeken kari dua kali. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Genduari mari sibuka pustakanta. Kata Dibata si man ogenken i bas berngi si sendah, ibuat i bas Kitab Masmur. Masmur pasal 103, benaken ayat 13 seh ku ayat 18. Masmur 103 ayat 13 seh ku ayat 18, bagenda kesaksian Pustaka Si Badia. Kekelengen Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe labo ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal, kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna teh tetap seh rasa lalap man kalak si ncikep perpadanNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami, bujur Tuhan, i bas lias atendu, seh i bas paksa enda pe tetap Kam si nemani kegeluhen kami. Terlebih-lebih Bapa, i bas sada wari enda, kami kerina anak-anakndu enggo banci ndahiken pendahin kami. Bahanlah arah kai si idahin kami bas wari sendah pe banci jadi kedamen keriahen ukur man kami, terlebih-lebih banci tama pujin man bandu. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda, ate kami tole ngumputi pekan kebaktian kami i bas berngi si peempatken enda. Mindo kami Tuhan, Kam si ngajari kami, Kam Tuhan si mereken pengangkan man kami. I ja Bapa, kentisik nari ate kami, orati kami katandu sebagian. Mindo kami Tuhan, katandu si orati kami kari, banci iangka dingen iantusi kami, bage pe banci pakeken kami i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Ngerana dage Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakndu enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi si peempatken enda, ibuat i bas Pilipi 1, benaken ayat 8 seh ku ayat 11. Pilipi bindu 1 ayat 8 seh ku ayat 11, bagenda katana. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksiku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage, bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Terjeng jendam. Salom, mejuah-juah, Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan. Puji Tuhan, berngi enda siumputi pekan kebaktian keluarganta berngi si peempatken i bas tahun enda. Si jadi tema si seh man banta, bagi ndai i bas kata pengantar, "Ertambahnalah min keleng atendu." Enda me tema si seh man banta i bas berngi si sendah, "Ertambahnalah min keleng atendu." Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, bahan renungenta i bas berngi enda erpalasken surat Rasul Paulus si nikirimkenna man perpulungen Pilipi, bage pe man kerina si ngoge surat enda. Tentuna seh pe man banta i bas kesempaten enda. Si isina ndai e me kap kerna pengataken bujur ras pertoton sapaat Paulus man perpulungen Pilipi. I bas suratna e ndai, iingetken Paulus uga perpulungen Pilipi igejapkenna selama enda, uga perpulungen Pilipi enggo ikut muat bagin, ikut nampati i bas pebelangken Berita Si Meriah si nilakuken Paulus ras teman-temanna. Aminna gia senina ras turang, i bas pasal si e, Paulus lit i bas penjara erkite-kiteken meritaken Berita Si Meriah. Tapi i bas si e pe senina ras turang, sidah maka Paulus, walau pe terpenjara, ngasup denga ia ngataken bujur man Dibata. Perbahan tuhu-tuhu igejapkenna lit keriahen ukur, igejapkenna lias ate Dibata, igejapkenna tuhu-tuhu kekelengen i bas perpulungen Pilipi nari. E maka adi sinen ayat sebelumna, khusus ayat 3, nina, "Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam." Lit sada ketedehen Paulus nandangi perpulungen e. Lit ketedehen Paulus nandangi perpulungen Pilipi. Nah, engkai maka lit ketedehen Paulus nandangi perpulungen e? La banci lang erdandanken lit sada hubungen si mehuli antara Paulus ras perpulungen Pilipi. Hubungen si mehuli e peturah keleng ate si rehna i bas Dibata nari. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, adi sigargari terdauhen, lit situhuna harapen Paulus si lebih besar nandangi perpulungen Pilipi, e me kap maka kekelengen si enggo icidahken, si enggo isehkenna selama enda, banci min ertambah-tambah, rikut pe ras pemeteh, bage pe ras pengangkan si serta. E maka nina ndai, adi sinen ayat 9, "Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah itehndu milihsa apai si mehulina. Janah enda me iangkatken jadi tema man banta i bas berngi si sendah, maka nina ndai, "Ertambahnalah min keleng atendu." Ertina, senina ras turang, keleng ate e si selama enda enggo icidahken perpulungen, la hanya terjengje saja, tapi banci min ertambah-tambahna. Kekelengen si enggo lit e iterusken, itambahi tole. Lit peningkaten, baik secara kualitas, bage pe secara kuantitas, termasuk pe nina ndai, tambah min pemetehndu bage pe pengangkan si perlu, pengangkan si serta. Ertina, adi lit pemeteh pengangkan si serta, gelah alu bage perpulungen kita banci menunjukkan jati dirita sebagai anak-anak Tuhan, sieteh apai si mehuli, apai si la mehuli, beluh kita ertimbang, la gampang terombang-ambing oleh situasi, bage pe kondisi si la menentu, termasuk kita pe i bas paksa genduari enda. Teguh pendirian, paguh kiniteken, terlebih-lebih i bas ndalanken keleng ate e. Ertina, nina ndai, lit pergerakan ke arah positif, ertina ertambah min. Seiring tambahna waktu, meningkat ka tambah iman kinitekenta, bage pe ertambahna ka keleng ate sebagai buah kiniteken e. Enda me sidah harapen Paulus ndai man perpulungen Pilipi. Maka ninta ndai, setiap kalak ngoge surat e, termasuk pe kita genduari, tentuna seh pesan, seh surat e man banta senina ras turang. Senina ras turang, adi sinen invocatio ta ndai, erpalasken Matius 22 ayat 39, nina, "Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Enda ndai si peduaken nina. Tentu adi lit si peduaken, lit si pemena. E maka adi sinen ayat sebelumna, khususna ayat 37, nina, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, i bas berngi si sendah, inti Pustaka Si Badia ipeseh kembali man banta. E maka, bicara si telaah pe Alkitab, dari Kejadian sampai dengan Wahyu, si dua enda ndai me ngenca intina. Kelengi Tuhan Dibatandu, kekelengen vertikal, kelengi temanndu manusia, kekelengen horizontal. Adi i bas Alkitab bahasa Indonesia ikatakenna hukum kasih. E maka adi sinen i bas ayat 40 nina, "Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Jadi enda me senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, inti daripada ajaren kita anak-anak Tuhan sendah ipeseh kembali man banta. Tentuna, kalak si nggeluh erpalasken keleng ate, e ngena ate Dibata. Kalak si nggeluh erpalasken keleng ate e ngena ate Dibata. E maka adi sinen pengogenta ndai, Masmur 103, ikatakenna kerna kekelengen Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Senina ras turang, ndai ngerana kita kerna kualitas kekelengen. Uga kin kualitas kekelengen adi sidah i jenda, kekelengen bapa nandangi anak-anakna? Sidah maka kekelengen bapa nandangi anak-anakna e tidak terbatas. Adi genduari lit istilah no limit. Adi cakap si noria, tungtung kapur pe ia ngasup guna ngkelengi anakna. Mereh-mereh lo lalu pe ilakokenna guna ngkelengi anakna. Ertina rela berkorban demi anak-anak. Banci sibandingken, uga Tuhanta rela mengorbankan nyawa di kayu salib guna banci engkelengi kita. Bagem kekelengen antara orang tua nandangi anak-anakna. Adi Tuhanta pe enggo leben engkelengi kita senina ras turang, la banci lang kita genduari enggo rutang engkelengi. Kewajibenta nehken kekelengen e nandangi kalak si deban. Adi rutang ningen, la banci lang harus igalari. E maka kekelengen e la banci ngadi, harus ka isehken man kalak si deban sebagai buah kinitekenta selaku kita anak-anak Tuhan. Sada hal si cukup penting si perlu akap kami sisehken man banta i bas kesempaten enda, maka adi ngerana kita kerna kekelengen, kekelengen e desken sada sarana, kekelengen e sebagai alat guna ngerempu. Adi cakap si nai ngerempu. Ngerempu e pengerakut persadan si nteguh. Kekelengen e ngerempu ndai adi sidah uga hubungen Rasul Paulus nandangi perpulungen Pilipi. Kekelengen e ngerempu kita i tengah-tengah jabu, bapa, nande, anak, sebagai keluarga inti, termasuk keluarga besar. Kekelengen e ngerakut persadanta antara pengkepkep ras si man kepkepen. Kekelengen e ngerempu jemaat ras jemaat, bage pe serayan ku runggun, termasuk man masyarakat i ja kita tading. E maka, i bas kita ngelakoken Pekan Kebaktian Keluarga selama sada minggu enda, mari, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, erlajar kita kembali. Uga banci nambahi pemeteh, uga banci nambahi pengangkan, uga banci kita nambahi kekelengen, keleng ate e si selama enda enggo icidahken. Baik man keluarga, bage pe man perpulungen, masyarakat ras si debanna. Alu bage maka teridah buah kinitekenta selaku kita anak-anak Tuhan. Terlebih-lebih i bas situasita genduari, situasi si la normal, situasi la semal. Ja genduari kita ilanda pandemin COVID-19. Kai nge banci kuban? Adi kita pe statusta bebas terpenjara. Adi Paulus ndai bas penjara kin ia. Kita genduari bebas, tapi terpenjara oleh situasi. Kai nge banci bahan i bas si bagenda kondisi? Tah lanai bo ngasup kita nehken kekelengen e pe, maun turah pemikiren i bas kita. Situhuna senina ras turang, melala banci sibahan i bas kita nehken kekelengen sada ras si debanna. Si paling gampang nyata banci lakoken kita, uga kita banci njaga diri, uga kita banci njaga keluarga. Otomatis adi sijaga dirita, sijaga keluarga, enggo termasuk kita njaga kalak si deban. Jaga kesehatenta, jaga kesehaten keluarganta, alu bage sijaga kesehaten kalak si deban. Paling tidak silakoken protokol kesehatan si tetapken pemerintah. Pakai masker jika kita keluar rumah, cuci tangan, bage pe jauhi keramaian. Adi e sidalanken, e berarti kita enggo mewujud nyataken salah sada kekelengen nandangi kalak si deban. Ertina, la kita sebagai carrier, pembawa virus e man kalak si deban. Tapi banci kita terhindar. Adi terhindar kita, tentuna kalak si deban pe terhindar i bas edaru. Si peduaken, kai banci siban? Adi ngasup kita secara finansial, banci sisampati senina turangta si kena dampak COVID-19 genduari enda. Melala senina turangta kena PHK, irumahken, tutup perusahaan ras si deban, irumahken tanpa gaji, lang bicara irumahken gaji full ndai dan dula bo masalah. Perekonomian jadi masalah. E maka, jika kita mampu secara finansial, banci silakoken. Maka nina lit rusur cidah, "Berikanlah dia air ketika dia haus. Berikanlah dia makanan ketika dia lapar. Bereken ia baju ketika ia kedinginan." Ertina i bas paksa genduari, adi lit kemampuanta, sada kesempaten banci silakoken kita. Si peteluken, kai banci siban? Bagi Rasul Paulus ndai, mari perpulungen, mari keluarga-keluarga kita saling mendoakan, saling menguatkan satu dengan yang lain. Totoken orang tua, totoken anak, anak totoken nande, nande totoken bapa, bage seterusna, termasuk perpulungenta, bage pe termasuk kerumunta. Mari saling mendoakan, saling menguatkan. Adi genduari gerejanta enggo ban kontak doa jam 12 siang. Tapi realisasina uga kita jemaat, piga persen kita ngelakoken? Enda banci kuakap sievaluasi kembali, sebab kuasa doa e sungguh luar biasa. E maka senina ras turang, i bas kita nehken kekelengen e, ola terpagi-pagi. Lakukan selagi ada waktu, sebab lit kari waktuna lanai lit kesempaten man banta. Apakah kerna kesehatenta? Apakah kerna kinilitenta lanai memungkinken? Ntah pe lanai kin lit kesempaten man banta? Adi kesaksian pemasmur ndai nina, "Bali ras dukut, geluh manusia pe labo ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal, kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Ertina lit masa-masa. Lakukan genduari, sehken kekelengen e ketika kita masih bisa nehkenca. Lit pagi waktuna lanai lit kesempaten man banta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari dage kita mulai dari keluarga. Sebab sieteh maka keluarga e, e me elemen masyarakat yang paling kecil. Keluarga adalah anggota masyarakat seh ku negara si paling kecil. E maka sesuatu buruk baiknya, ya mulai i bas keluarga nari. Adi keluarga kuat, yakin kita perpulungen kuat. Keluarga kuat, masyarakat kuat, termasuk negaranta. E maka, enda kesempaten man banta, i bas Pekan Kebaktian Keluarga enda, kita evaluasi kembali, mulai dari keluargata, gelah alu bage kekelengen si enggo lit selama enda banci min ertambahna, meningkat ia sesuai dengan tambahna kondisi genduari enda, lanai kita rombang-ambing, tapi tetap paguh pendirianta. Enda me banci sehken i bas kesempaten enda, ngarap kita maka Dibata si pengasup kita guna banci sikeleng-kelengen. E maka, i bas akhir renungenta enda itutup kami alu sada pantun. Tinda, ndahi kerja-kerja ku kuta perteguhen, muat mulihna arah kuta kan Dibata. Ula erleja-leja i bas nehken kekelengen, sebab e kap si ngena ate Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ersemulih kami reh ngataken bujur man baNdu, Bapa, enggo ibegi kami sebagian kataNdu. Mindo kami, Tuhan, kataNdu seh man kami i bas berngi sendah, pasu-pasu tole, gelah alu bage banci turah erbuah dingen banci pe ipakeken kami guna nehken kekelengen i bas wari-wari si reh enda. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami toto man baNdu, i bas AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Genduari bereken kesempaten ersikap man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap e ikataken Tuhan man banta, erpalasken Masmur 52 ayat 11 nina, "Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si bahanNdu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu, kumomoken kiniulinNdu." tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 343 ayat 1 ras selanjutna kari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipesikap ukurta, bengket kita pertoton persembahen bage pe pertoton sapatta. Ras kita ertoto. Ernolih-nolih kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejap kami seh bas paksa enda Kam tetap si njayam kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, kebaktin kami sebagin enggo banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, mindo kami, tetap Kam si nemani kebaktin kami enda seh kari ku bas pendungina. Bapa si ni Surga, i bas kesempaten enda, enggo ka ndai ipepulung kami persembahen kami. Tek kami, Tuhan, kerina si lit i bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami, ialoken kami i dor Kam nari. E maka, Tuhan, pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken guna pebelangken BeritaNdu si Meriah. Persembahen enda pe banci ipake guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe Tuhan, man kami si enggo mereken persembahen, mindo kami Tuhan, pasu-pasuNdu tole ku tengah-tengah jabu kami. BerekenNdu rejeki si simpar man kami, berekenNdu kengasupen man kami tole nehken persembahen pengataken bujur kami, gelah alu bage Bapa, maka banci tuhu-tuhu igejapken kami kemalemen ate e si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, si lit bas kami, pasu-pasuNdu, ajarindu kami makekenca bagi si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. Ja Tuhan, melala perbeben pergumulen ihadapi bangsa kami. Mindo kami, maka Kam dage si masu-masu, Kam si mereken hikmat pemeteh man pemimpin bangsa kami, mulai dari tingkat yang paling tinggi seh ku bas tingkat si meterukna. Gelah alu bage para pemimpin kami banci bekerja sama, bergandengan tangan i bas membangun negara kami enda. Mindo kami Tuhan, kami pe selaku masyarakat, maka Kam Tuhan si mereken pengangkan pengertin man kami, i bas kami tetap mendukung pemerintahan kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami i bas rencana kebaktian pekan keluarga kami i bas wari pelimaken wari si pepagi. Enda pe Tuhan mindo kami, Kam si dauh alang abat i bas kami nari kerina jemaatNdu. Bage pe totoken kami si ertugas i bas berngi si pepagi. Kam si makekenca Tuhan, gelah arah ia pe banci tangkas sura-suraNdu man kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi keluarga-keluarga kami, jemaat gerejaNdu, gelah tetap nehken kekelengen, erburak-burak kekelengenna bagi lo maler. Ngasup kami njagai diri kami, ngasup kami njagai keluarga, gelah alu bage Bapa, aminna gia paksa genduari lit kami i bas pandemi COVID-19, la kami terpapar. Mindo kami Tuhan, maka kami kerina anak-anakNdu banci mengikuti, mematuhi protokoler kesehatan si enggo itetapken. Bage pe Tuhan, toto kami kerina nandangi rencana-rencana i bas gerejaNdu. Bage pe pandita kami, serayan Tuhan pertua diaken, pakeken Tuhan guna peseh sura-suraNdu man kami kerina anak-anakNdu. Melala denga harus pindo kami, tapi tek kami Tuhan, beluhen ka Kam mere asang kami mindo man baNdu. Bujur Tuhan, enda me toto ras sembah kami, reh kami ertoto man baNdu, arah Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari, mari ka sipepayo liturgita. Jabu si ndalanken kekelengen. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ngejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh, ikelengina kap dirina. Ise si nginget kai si ipelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 327, ayat 1 ras ayat si peteluken. Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndeleta pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ertoto kita bagi niajari Tuhan, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari dage sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas penghujung kebaktianta, mari sekali nari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu, kebaktin Pekan Keluarga berngi si peempatken enggo banci erdalin alu mehuli. Lagu puji-pujin enggo penangkih kami, kataNdu pe enggo dengkehken kami. Jenari pengasup kami, Bapa, guna ngasup kami ndalanken kegeluhen kami bagi sentudu ras peratenNdu saja. Paksa enda kami ertoto kerna kemahen Tuhan serayanNdu, si nggunahken kataNdu bas paksa enda. Kam si ersemulih, Kam masu-masu serayanNdu, rikut pe jabuna, gelah alu bage Bapa, bas wari-wari si reh enda pe tetap ia ergiah-giah i bas ndahiken pelayanen si enggo iendeskenNdu man bana. Bage pe man kami kerina Bapa si muat bagin bas ibadah enda, baik song leader, pemusik ras tim multimedia, Kam masu-masu tetap pelayanen kami. Tetap kami bandu semangat, mejuah-juah, sehat-sehat kami, gelah alu bage bas wari-wari si reh enda pe tetap kami banci ndalanken pelayanen si enggo iendeskenNdu man kami. Bage me Bapa, bas mentasi berngi enda pe, khususna bas istirahat kami, jaga kawali kami, bas wari si pepagi ipedakkenNdu kami dem alu mejuah-juah. AlemiNdu pe kesalahen dosa si iban kami, adi perbahan kami la payo bas wari enda, gelah alu bage tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Reh kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.